Hello, nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no kuv rov qab tuaj ncig xyuas kuv cov kab feb ntawm no. Cov kab feb ntawm no luaj li no na. Xyoo no mus thiab ces nws yuav txi txi heev lawm na. Cov kab feb no nws kuj, tej tsob loj no ces nws kuj tias txij neeg lawm thiab na. Cov kab feb no ces cog tau ib xyoos nkaus na. Ib xyoos rau lub sij hawm cog no na, tab sis cov kab feb ces loj loj li no na. Cov kab feb ces tej tsob no ces nws kuj txij neeg, yuav luag txij neeg lawm na. Mus sawv no ces nws twb yog txij yus lawm thiab ntag na. Cov kab feb no ces ob hnub lawm tias dhau lub sij hawm uas tias ntuj nag no tas ces nws loj loj lawm na. Tab tom ua ua cov peb, xyoo no lub ntuj mas nws tshav tshav ntuj thiab tshav ntuj los nag tshav ntuj los nag li mas kab feb tej zaum nws yuav tawg peb do do dig dig na. Kuv tuaj ncig ntawm no ces kuv saib, ncig no ces kuv thaij rau peb sawv daws tau saib. Thaij me ntsis tso rau saum Facebook, TikTok rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau saib ua si na. Tej tsob no ces nws loj loj lawm no cov kwv tij na. Lwm xyoo ces nws txi txiv heev na, tej ua ua cov peb os, xav kom lub ntuj txhob tshav ntuj, nws txhob tawg peb xwb na. Yog tshav ntuj ces tshav ntuj ntev ntev los nag rau ces nws yuav tawg peb na. Kuv thaij li no kuv mus nram hav kuv mam li tsom rau tuaj rau peb saib na. Kuv thaij li no rau peb sawv daws tau saib dua na. Pom kiag zos rau pem roob na cov kwv tij. Kab feb ces cov no ces, kuv cov kab feb no ces nws loj heev na. Cog tau ib xyoos xwb tab sis cov nram qab no ces muaj tej tsob no ces nws twb txij neeg nyob na. Tab sis cov pem luaj no ces cov pem nws tseem yau me ntsis. Tab sis cov nram qab no ces nws loj loj heev na, cov nram no nws tsis tshua muaj cua, raug cua heev ces nws loj loj li qhov nej pom ntawm no na. Nej ntsia tej tsob luaj no xwb tab sis yog yus mus rau hauv thiab yus mus sawv hauv no ces nws twb txij yus xub pwg, muaj tej tsob ces twb txij yus lawm thiab na. Tej tsob uas nej pom nws nthuav nthuav loj loj saum tej no ces nws twb loj loj siab siab na cov kwv tij sawv daws na. Kuv tuaj ntawm no ces kuv thaij kuv cov kab feb ntawm no ib me ntsis rau peb tau saib li no xwb na cov kwv tij sawv daws. Kuv kab feb no kuv cog tau ib xyoos nkaus xwb na tab sis nws loj heev na cov kab feb no na. Cov kab feb no ces loj tshaj plaws li na. Ib xyoos xwb na tab sis nws loj heev os, cov no yog ob xyoos ces nws loj loj heev li lawm na. Cov no kuv nyuam qhuav cog tau ib xyoos rau lub sij hawm no xwb ntag na. Tab sis nws loj loj na. Kuv thaij li no ntsia cuag nws tsis loj tiam sis koj mus txog ntua ces muaj tej tsob no ces nws loj tsawv na, tej tsob ces nws kuj tsis tau loj tiam sis tej tsob ces nws txij neeg nyob na. Kwv tij sawv daws, kuv thaij li no rau peb tau saib xwb yom. Thaum nej pom no ces ho peb txhawb nqa thiab peb tiv toos saib kuv thiab cov kwv tij. Sib ntsib dua nawb.